Obidugu cen for the substitution. Ocako maber adada intercepted. St. Joseph's College Layibi tye ki odilo. Ento odilo tye free. Layibi College kato cito acita eno. Free kick jersey number apar pa Layibi College tye ka kwanyone maber and referee omiyo green light ni kwanye oko eno. Yes, jersey number apar. Goalkeeper tye wi tyene maber tutwal. Oh! Rogers to goal! Goalkeeper omiyo en tye ka cito woko. Ento Calvin onongo tye mager ger ma lapoto bene pe tye. Let's go! St. Joseph's College ibi kica John Baptist. Onongo gol me adekke. Let's go! Bot St. Joseph's College Layibi ma omiyo nen wacci kite ka dong tingo Layibi tye ka tyekone. Hi folks, on my right hand side is a subscribe button. Please hit it and subscribe. Then on the left hand side down is the latest videos and then up is a video recommended for you. Please thank you for watching this channel. Down on the link there, there is the website www.wefoko.site.